With the base color, we are going back and make the blending. Com o color base, volvemos para fundir as sombras e retocar alguns pontos. Bom, com a cor base, nós voltamos e vamos fazendo a fusão, né, das diferentes, entre a sombra e a base. Além de retocar alguns pontos onde a tinta acabou atingindo e que não deveria ter acontecido, mas sempre acontece. As the airbrush gives us transparent coats of painting, we have to pass several times over the same area to make it cover well. Como la pintura, el aerógrafo, nos dá capas transparentes de pintura, tenemos que cubrir la misma área algunas veces hasta que la pintura llegue al punto que deseamos. Y para que va cubriendo cada vez más. Let's use the hair dryer. The cape will gonna be in this position. I'm gonna pass the base coat more times and in the next step, we are gonna make the lights. Bueno, yo voy a hacer unas rociadas más con el aerógrafo con la capa base. Después, vamos a pasar para las luces. Bueno, yo voy a dar más algunas pasadas con aerógrafo con a cor base. Después, nós vamos a pasar las luces.